Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus. Słuchajcie, mam wam dzisiaj do przekazania w zasadzie tylko krótkie info, krótkie, aczkolwiek istotne. Teraz pozwólcie, że posłużę się internetową magią edycji na żywo, uwaga. Ale bajer, nie? Słuchajcie, w ten weekend, a w zasadzie to już od jutra, czyli od piątku, bo dzisiaj mamy czwartek, przypominam, 11 sierpnia. Nigdy nie wiem jak się mówi 11 czy 11 sierpnia. Tak samo jak się mówi 2008 czy 2008, ale to chyba nie to samo. No w każdym razie, dobra. Moi drodzy, Hitbox Weekend Polska, czyli od jutra, od piątku, od godziny 14 zaczynają się 3 dni ostrego streamowania na Hitboxie i między innymi będę tam streamował ja, bo jak wiecie też jestem streamerem Hitboxa, a jeżeli jeszcze nie wiecie, to ja was serdecznie na tego Hitboxa zapraszam. Link do niego macie pod spodem w opisie, Hitbox TV Niklaus, streamujemy tam w zasadzie codziennie i słuchajcie, jutro, czyli piątek 12, dobrze, że piątek 12, a nie 13, bo by się jeszcze coś przydarzyło strasznego, imprezę otwiera Ziemniak od godziny 14 do 16, bo każdy z nas będzie tam miał po 2 godziny. Potem będzie streamowała pani Miss Minions, potem pewnie dobrze wam znany Łosiu i imprezę piątkową będzie zamykał Niklaus, czyli ja. O godzinie 20 postreamujemy sobie do godziny 22, czyli przez te 2 godzinki będziemy się dobrze bawili. A potem w sobotę 13, dobrze nie w piątek, tak samo jak wcześniej impreza zaczyna się o 14 i najpierw będzie streamował Kokos, potem Zosia, Kycu i znowu w sobotę imprezę, czyli zamykał drzwi i gasił światło będzie Niklaus od 20 do 22, a w niedzielę 14 zaczyna o 14 Kokos, potem Yuhi, Astrofaza i pani Miss Minions kończy o 22. I moi drodzy, przez te 3 dni od tej godziny 14 do 22 będą te streamy bez przerwy leciały na głównym kanale Hitboxa, hitbox.pl. Ja oczywiście to będę wam linkował już na bieżąco jutro, jak będzie już bezpośrednio przed tym streamem. I podczas trwania tych streamów, mało tego, że będziemy tam sobie fajnie jajcowali, studio jajo, co oni wiadomo, to będą też leciały konkursy i będzie można wygrać fajny sprzęt fundowany przez HyperXa. Także, no moi drodzy, co mogę powiedzieć? No wpadajcie, generalnie wpadajcie. Ja wam wrzucę tutaj link do tego blogowego wydarzenia z bloga Hitboxa oczywiście do opisu pod film. Wrzucę wam też link do tego wydarzenia na Facebooku i będę was na bieżąco informował jutro, kiedy już będzie tak daleko, że te streamy będą się miały dziać. To na pewno wrzucę wam linka na Facebooka, także tym bardziej serdecznie też was zapraszam, żeby linknąć tam sobie, żeby sobie lajknąć nasz fanpage na Facebooku, tam już prawie jest, chyba przeszło nawet 10,5 tysiąca ludzi, także zapraszam serdecznie, żeby sobie tego fanpage'a lajkować, bo ja tam też wrzucam różne ważne info, o którym nie sposób się dowiedzieć w inny sposób, na przykład tak jak to było z rodzinowym streamem u Bonkola. No, także moi drodzy, widzimy się jutro, czyli w piątek o godzinie 20, a o godzinie 14 już będziecie mogli zobaczyć się z Ziemniakiem, z Ziemniak TV na żywo na Hitboxie. No. I to by było w zasadzie na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Wpadnijcie koniecznie, obserwujcie Facebooka, jeżeli ktoś woli, to wpadajcie na Twittera. Zapraszam też na G2, do sklepu z koszulkami i do tych innych ważnych rzeczy. No, to by było chyba w sumie na tyle. Mam nadzieję, że tam miło sobie spędzacie czas. Ja zaraz idę połapać Pokemony. Mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz. Możecie się pochwalić przy okazji, jaki tam macie poziom i tak dalej. I uwaga, teraz patrzcie. Ale bajery nie. See you.